Vinaka na vakarorogo tu mai na mataka nikua, ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Lopo. Ni yadra ni sa bula vinaka na sere qo ni sa na dua tiko kina na vakarorogo tu mai. Tu na sele, tu na sele. Ni sa bula, o yau Mr Ben. Kei Lopo. Namaki keirau ena veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Era sa vakasalataki na itaukei ni noda iyaubula mai na veiyasana me ra kakua ni semata vata na nodra vakatulewa ena vuku ni iyaubula kei na veika vakapolitiki. Era laki sota mai Nadave nikua na komiti ni iyaubula ka vakabibitaka na minisita ni qele o Mereseini Vuniwaqa na itukutuku oya. Ena tomani tale tiko na nodra vuli ni mataka. E kaya na minisita ni vuli o Dr Mahendra Reddy ni namaki tiko me sa na vakavulici na lesoni ni sex education ena vei primary school. Oqo e salamuria tiko ga na kena yaco tiko na cala ni kucu ena noda vanua. Dua na kena ivakaraitaki na nona kucuvi na gone yalewa kalasi 4 ni oti na nona laumoku ena gauna e suka tiko kina na vuli mai Nakasi. Sega ni tauri rawa mai e dua na ivakamacala mai na isoqosoqo ni qasenivuli edaidai. E tolu na tagane eratou sa vakatarogi tiko ena vuku ni nona mai leqa e dua na tagane yabaki 28 mai Lakena, Nausori, ena mua ni macawa sa oti. Kila ka samataki ni a laumoku na tagane oqo ena bogi ni Vakarauwai ena dua na vale ni tara lala mai Nausori. E cicivaki ki na valenibula mai Nausori ka laki dewa sara ki na valenibula levu e Suva ka mai leqa kina. Ki na qito, sa mai toso cake na nodratou itutu na timi ni rakavi 15 ni noda vanua, ka ratou sa toka ena ikatini ni tutu ena veiyasai vuravura ena gauna oqo. Oqo e salamuria tiko ga na nodratou mai qaqa vei Toga ena macawa sa oti ena imatai ni wavoki ni Pacific Nations Cup. E rawa ni toso cake tale ena dua na itutu na timi ni Viti kevaka e qaqa vei Samoa ena mua ni macawa oqo. E se matai tiko ga ni timi e vuravura na timi ni Niusiladi, ka karua tiko Aferika, tarava yani na timi ni Ailadi. Ia ena macawa oqo, ena ikarua ni wavoki ni Pacific Nations Cup, o Viti ena sota kei Samoa ena 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai mai Merika. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka na gone, ena dua tale na noda gauna ni wawa i katalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo ni Milote Naisorotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Sauli. Na noda gauna ni wawa i katalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka.